Tak, za prvé by som chcel poďakovať súperovi za veľmi kvalitný zápas. Do prvej polovici sme hrali v strašne vyrovnane, dávali sme koše, premieniali sme šance, no len potom prišiel prelom v druhej polovici, kde sme už nerobili to, čo nám tréner vravel. Hlavne sme neustavovali, to bol asi najväčší problém. A nevracali sme sa do obrany. No a zastihol nás hlavne to, že sme hrali s veľmi malou rotáciou. Pár hráčov nám vypadlo, zranení, chorí. No a to už sme nevedeli ovplyvniť a celkom nás to psychicky dalo dole. Aj keď do prvej polovice sme hrali strašne pekne, len potom už bolo vidno, že naše sily nestačia na nich. Tak ako už povedal Miško, tento zápas sa rozhodol hlavne o obranom a útočnom doskoku, kde nás jednoznačne super preskákal. Upozorňovali sme na to chalanov, nedali si povedať. Bohužiaľ, sú to momenty, ktoré oni musia chcieť. Ďalej sme radi, že sme sa zúčastnili tohto turnaja. Výborne zorganizovaný. Škoda, že nás tu zasiedli mierne zranenia, všelijaké vedelci, ale to sa v športe stáva. Momentálne sa sústredíme na náš domáci turnaj, ktorý bude u nás učenci, na ktorý sa všetci tešíme a dúfam, že tam budú krajšie a lepšie výsledky z našej strany. Ešte na záver by som chcel, ako sme slúbili, poďakovať Jakubovi Hidlovi, že sme sa mohli zúčastniť tohto turnaja. Takže vstup do zápasu se nám dost podařilo. Měli jsme velký bodový náskok a vedli jsme o několik bodů. Potom začali ale hrát celoprošní zbojování, s tím jsme měli dost velký problém, hodně ztrát, ale potom po poločase jsme si něco řekli v šatně a začali jsme hrát to, co umíme. Já bych chtěl poděkovat soupeři za hru, vyhráli jsme derby a od začátku jsme vedli, pak jsme udělali nějaký chyb, který říkal můj svěřenec. Řekl bych, že o poločase v šatně to bylo trošku tvrdší, ale pak jsme k tomu dokázali přistoupit zodpovědně a dotáhli jsme to do vítězního konce. Za turnaj jsem spokojený, čekalo nás spoustu těžkých zápasů, vyzkoušeli jsme si všechny aspekty hry, ať už velmi silový zápasy, kdy to bylo hodně v kontaktu, trošku i někdy bych řekl nepříjemný rozhodčí, 20-bodové ztráty, které jsme dokázali dotáhnout zas a jsem velmi rád, že jsme tenhle turnaj absolvovali.